Lista, ajde, hodamo, gdje su macke, gdje su macke, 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 tacke, gdje su macke, macke, tacke, macke, tacke, ajde macke, tacke, gdje su moje macke, tacke, ajde macke, tacke, ajde bilo, ajdemo, hodamo. Ajde, idemo, ajmo, ajde, idemo, gdje smo, vijeli, gdje smo, ajde, hodamo, ajde, mi ćemo, šta je bilo mi? O, pa gdje si ti? Gdje si, Miško? A gdje si se ti sakio? Gdje je macka? Aj. Aj. Hvala. Ajde.